Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta. Wo signifying korapli arni lake hempu lokhimon aphan ke kroy ara doan lapen hirjume kachohang arani lapen kurusar lokhoning hensek pirthipen kachitibin arani lu lapen ke kedam tang suri hinira krepli aningkan wo sigachik loni phai ing korapli arani ke bangso pirthipen hempu lokhoning hensek kachitibin arani lu lasi kadokave hempu lokhimon aphan ke kroy ara doan lake wo signify ing korapli arni ada por phai troxi apor pen cheng ponpo lasi kachitong dunun e arat do anatum sitami amithang ahem jungjung hemkang thermati thapuna along kardom kardiji aphansi pachini pon dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong news Rasi Alito news channel apani di YouTube no promotion ko campaign kardom apaselo kardom si lalo mesano ni kanwa som thak ni tum no kimon ke khoira do an penap ke inkoira pli usik 2024 halabang soani ni tum kurusar lokhon tinse pirthepen kachitibin arani lo labang soarani ni tum lada kuruakeng risi lada bang hano main lo lada bang ke ni tum program ating kan schedule elo na so program ating kan puatang te lada bang ke ada prang bajigit hom apor hud bang ke kangthir methe ki pido jak dowan lo lada bang ke kuru potum anchot po lapen lada lo puatang te akape ka dowan lo bang ke nangadun un e atuma lo bang ke labang so ada prang bajigit hom por bang ke kangthir methe bang ke pin nangilo lada bang ke along kapek aruarim do analong bangke adwan tin long bangke khaso ani bangke themanani karchu kosonna adabani ngasam khala bangke rosi roarchu lunjir phopen uru karchu bangsi temchotpo nasila da bangke lalo lapen bajipli apora bangke la bangke jungjung antomantin atum do ko hitame khala jo bangke miloji papara polo ladelo poltangte nitum budget proxy pen polotang te budget proxy apor pen ke nitum da duan pelong kurupo laten kacetong arado an bangke dak manpeng ke cipi ison asaido la manpeng cipi de lo polotang ke dakang ke metrek kipi lake kurupo tum si cepahem pubon po nitum kacetong arado an bangke lada bangke hirjume ke hang apon apor pipono labagai kurusar lokhon intense lapenon he pukuru modon pendang lo nitum ke koy arab do an irjumi chu hangani lo lalo lapende lo potang ke baji sirke pra achiti ma poten potang ke nitum dak guru arun me lapen dak kurusar kachiti binadim an ke paleji pan anglen pen sarpisa pu aklimang fa nitum pendang lo nitum la guru po dan tiri pia mai long ke doan so lo ching pia mai riso yang ching rumai lependak kacitong rong asaru asar pendang lo ithi kining sarpisa thu ke doan naki tun jeni han an bangke anglen pendam thu po pada dam det lo potang te chadom chari det lo potang te nani tu misi baji ke pa por pen ke choran gi thi tadu kadu ko kacitong ara tumhan nang khala dak thi piloi son hopu pen wang lo tang te la thik det lo potang te puthot ni tum dak wang thupo chadom po age ani gang sam bachi ke thom ben talason ani gang sam ko puthor ru karchu duthuji do chu thute to potang the kuru sar arunni ba kuru sar lokhon intense kachiti binadim lo puthor chadom nam thupo puthor angko chebang thupen ladak dowana long chadom pensi itum kadu hem tani bohatani chipang no po aporba ঠিক ila side ente potang Sertalin auditorium hall taralang so deep holong indeng troksike prakathom Karbi Anglong autonomous councilor ni mesen metpen katalon pon jai mega teng penada por phainer kepen Karbi Anglong autonomous councilor lama KECCM Dr. Tiliram Rong hangari dengpen ingthor ponsi puthot karlitang atuma phan chikimo pidopon
Karbi khai tum ta me thang det long ri donang ji po ke mang pen ke dam tang pharo khresir ke bra phok ke bra isianing kan karli tang ru samson sing ingti lapen ari sang ho tum pen Karbi khe aphan district council 1 pitikang lo la sonsi talon bom wang bom si pining an ke ingdeng trok se ke bra ke thom ke chok sertalin auditorium hall taralang so di phualong me sen me et pen talon pon lo pini bangso katalona long KACCM Dr. Tiliram Ronghang MLA Dor Singh Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng EM Suryo Ronghar Padma Shri Dhaneswar Ringti KCSMI Puchandra Singh Kro Lapen Kedoan EM MSS Anparta Board Chairman Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Department Thong Kapalong ke thege dingatum Lapen Karbi Anglong Radatum Chitong Dun pini bangso Mailong Samson Singh T Awards Khorsing Terang Awards Lapen Sarsing Teron Awards Sitame Pipa Jirpon Lapen World Record Karbi Traditional Sport Kengdong Dang Kedam Mirbin Alamarjan a film a producer Dhoniram Tiso Lapen Chiparjan Abangphi Malin Tiso Piatuma Phanta Tangka Lak Phopho Lapen Nong E Lapen Prek jam Anong E Sitame Pipa Jirpon Halapu KACCM Dr. Tiliram Ronghang Pen Lam theke jai pon ki non ke bang ji Karbi Anglong de mate Karbi Anglong arani taralang so jutang aklamalong katalon pon ji ahut Northeast 60 Autonomous Council ke do khaya tuma fansitami ni thoma farman inglong so jutang mate cultural competition pedo pon ji puta pherang ke thengnu ningji po an parta halapu pherang ke atum PGR VGR lapen Karbi khe akari hempre kangthim Article 244 ya pathak karju hodna ke thanun ke PGR VGR along le along ki do atuma phan katharli ji aphan law and order atum pen chingki che than pon bom lo lapen prabjen pen tharli pon poputa an parta hempre kang thim ke palong ji aphan ke party khe dhorom chipu peta Karbi akhai ninging si do pet pen si long on ji pata pherang ke thengno nak pachini do pini bang so katalon pon along kadokawe bang suri ke thom so se arada tum ben chitong dun si me sen pen mai pichun pon lo Section 197 1D ateng pen la tumphan ke ningkan ke thom alang tumphan ke phatek bengun lo ningkan ke thom ke bel long le lo la si la hai pen damen non July a chiklo pen ke pangcheng po la so akimia rona teng pen cheng ikpo la si hola bangke criminal major act pulo la so bangke la si hola so criminal major act ke non la July chiklo ni phai si pen si cheng po la si Karbi Anglong ar so jang tumpen ke thekire tumta la hai claim clear nagi phok pet pe alam ke pang dak de nagi la so puthak ni tumra ra phan ke ponji phan ba ke thanam ji phan si ei tumbo eji Karbi rat kari article 244 non ECM the bomb ke pachuni no mori pon po ethela ke ajil ding krui pen ka je song lo ningkan plike par elo 1986 pen lasi la ke tum ka ke cheng si ke Karbi Anglong phur ke mo ke as tum ke bon pang cheng lo 2 hours ghonta krehini ke bon bena ko 36 hours bon korilo la so ke 100 hours 75 hours bon lo na 100 hours bon lo la so si kaskom tum ta ko 7 days bon kol do lo la son si wang bom hempre ka men pen ki thige janga tum da duk pik lo dharna do lo procession do lo la pen ke bon kol do lo la pen ang parda chunche dat si theklong lo MUan si cha sign long lo si ta isia step ki chun ke tum theklong lo isiang dengan ke ki chun son theklong lo 60 pen 400 ing tu chet la so power bang el tum long lo la pen ang parda minil tum bang ke abhaka so jang tum heli or lo heli par phang lo heli pen che song lo la si am struggle kuri lo la ke UPDS nang klang lo song truck militant dum nang klang lo MOS 1 la pen MOS 2 ta me chetok lo 2011 la pen 2021 ta MOS lamdon chetok lo samjan lamdon central government ta chun che lang la si non bang ke ko son si chingwai chingsai pen non violence kali to violence pen kali non violence pen ki che than pen Mahatma Gandhi ki japon aim pre ke hang ason la son si ka India sadhin kapelong ason la son dak sil ta chingwai chingsai pen kape kroi mane tum ke moi pen kape kroi pen ka chingki che than pen ko son sil tum song ke doan la pen organization ke doan adogo be Karbi Anglong rat ke doan pen thuk pak pen tum
jingwai jing sai te hemple ke amne sigelong ji sorry silam la PGR Karbi Anglong BGR bangke niltum chingwai lo high power committee seng lo jata nilithan lo laso committee long ke dodun ke lake niltum long ke chairman ke nililo lapen ex MP Dr. Jointorong pida dolo ex MP Horen Singh bida dolo non ke do boma MP Omor Singh disota dolo lapen Dr. Dharam Singh teron ta dolo ex MLA lapen ex CM Johnson bida dolo MLA bida Singh lenga ke hai Dorsing Rohang Rup Singh teron ta dolo lasi Surjorong phara ke hai ta dolo lasi hola soteng pen niltum chingwai ching sai bom lasi la soteng pen next ko niltum chikloyon chu chingwai dera phi chikloyon phi ko nitum ingnipo lasi la sukang ni pen ko na tum bana pachini tupo West Karbi Anglong Labor Union wana tumpen Rong Mindar Area Committee atum aphan aning kapat hiji aphan pusi krong sayamai kangnipon. Nijang Karbi Anglong bitung rang thama constituency ke parlo hampur langso pathua klam along wo signifying korake thom arni Rong Mindar Area Committee atumpen krong sayamai ingnipon si buthot Area Committee pather ponthu. West Karbi Anglong Labor Union 1 meiphu manop kram sapen kemangpon West Karbi Anglong arlo atok anu labor ajakong pachini labjipu chunpon bomlo. Lapen chunbom lopu aning arong pen Labor Union Central Committee District Committee atum ke damtang arni pen setami along tin Area Committee atum pen setami krongsai amai ingni pen chethan chimun amai pedupon bomlo. Son sipini lethot setami Rong Mindar Area Committee atumta ingtang bomlo pupen aning kapat hipon thuji aphanpura West Karbi Anglong Labor Union wanatum Rong Mindar Area Committee atum pen setami chethan chimun asai peduponlo. Lapen none phongke wangje arni ansetami lapusona sai dengpon bom jilang puta thanpa chinipon. Maelong West Karbi Anglong Labor Union 1 ajakong la an so se kapang tangpon thuji alam chethan chimun pon. Lapen non ke wangji West Karbi Anglong Labor Union 1 amehang ke thek arani katalon ko son si ke mesenjima labang so puthak satami chingki chingwai ponlo. Lapen thu hojaya hithia long West Karbi Anglong arlo pen penang an Karbi aradatum han kachu joratum penang an kisung kachetong ponang alam aputhak arjulong si West Karbi Anglong Labor Union wanatum pen kacherap tunja phan sitami chisik ponlo lason thak thak si non eprang pen sitami West Karbi Anglong Labor Union wanatum pen Karbi Anglong arat choklem chodam atum pen kisung kachetong along an karjabdun thipjia phan si chisik ding loputa than pachini pon hala han kacho jor kacho langda matum hujai ta ho tumpreng ta ho lahai tum kacho jor tum pinaan asar pimar tum nang chithan lo lapen alang tum aphan text ke hangdun kopia thiluma rasi prabjin pen nilihin Labor Union District a hin pen nili prabjin pen kacho humri dunia phansi chisik ponlo lasi itum Karbi atum aphan banga khai atum kopia ron pen si han chojor chod atum han kopia thisi text ke hangma laso lambang ke nili takarjuda patini dam nang kokpo nilisi ke dampo alang tum han ka chojora dim ko dagma hujai pono tumpreng pono nili mithang masi dun po lase alang tum nang dun tha pusi alang tum masi na chu phalo lasi nili masi dun po